Pura ready जाखाजोब्बाय नै बेखौ लांगोन ओमफ्राय नै आंखौ लालांसै सिस्टारखौ माने नै रेडी जाखाजोब्बाय देलायनायनि मानायनि पावाराव मोनै लाखाबाय आङो मोनसे 10,000नि नैबे 20,000नि रेडी आरो नैबे घड़ीखौ चार्जिं होदों आरो मबाइल चार्जिं होदों 100खौ पुरा रेडी माने जोङो सानदाफु थांनो नागिरनाय सानदाफु ट्रेकिंआ केन्सेल जाबाय जोंनिया माने दायो सिजन माने सानदाफुआव ओमफ्राय दा बेनिखायनो सानदाफुनि ट्रेकिं खालामनो नागिरनाया केन्सेल जाबाय जोंनिया माने जोङो रुमबो बुकिं मोनासै ओमफ्राय गारिबो बुकिं मोनासै बेखाय केन्सेल जाखाबाय जोङो ट्रेनखौ बुकिं खालामखाबाय नालाय उदालगुरि टु एनजेपि एक सप्ताहनि जों बुकिं खालामखाजोब्बाय अलरेडि बेखाय उपाय गैला बेखायनो दायो जोङो दार्जिलिं गेंटक सिक्किम बे मोनथाम जायगाखौ थाबायना फैसै नोंसोरो नायलांनो गोसोबा नायलांबाय था जों दायो हरनि 7टानि ट्रेनजों बिरलांसै एनजेपिसिम बिदि आं फार्स्ट थांगोन सिक्किमाव दासो नों रेडिखौनो जायाखै हेयार सोना लाखाबाय माखाबाय दायो दुगैसै मासै देलायसै नै गाइसफोरा लंपेन्ट गस्ला लाबोबाय नै खाग्राव लायब्रबबायलै नै ड्रेस थोयो Whirlpool nih, dari sepam pasti, dari sekarang benar dari sepam sih ada. Engkarnya say, engkar sih mana sih dah ya? Hati aku juga tren kayaknya, dah ya, kamu jakang makang karjen cina bahannya. Mama lah, bona gak isyarat bona kan. Finally guys, nah ya hari di Jabai, geleles tanggana. Rongnya menempel जोङो आङो जबोनो मोनैखायनो भिडिअ लाबासै गाज्रि दा मोनसे दे जोङो मर्निंआव एनजेपि सफैबाय आरो जोङो रुटि जाना लाबाय माने जों दायो दार्जिलिंनि गारि लानानै दार्जिलिं थांसै एनजेपिनि बास स्टेन्ड आरोना बेयावनो नोङो सिक्किम नेपाल दार्जिलिं मा थांनो हागोन बे गारि लानानै foto खेबनाय हाबाफारि सोलिदों नै बेहाय foto खेबनाय हाबाफारि सोलिदों गाइसफोरनि नै केमेरामेना नै दार्जिलिं उथिहांबाय जोङो गाइसफोरनि ओरैबायदि foto खेबनाय हाबाफारि सोलिदों जोंनि उन्दुबोनानो भिडिअ लाबो मोनाखैलै जोङो लोगोफोर डाइरेक्ट सिक्किमसो थांनायनि खोथामोन ओमफ्राय सिक्किमाव बरफ गोलैनाय ब्लक जाजोब्बायना जोंहा नै दार्जिलिंसो दावखोलायसै गाइसफोर थानाय फट' खेबनाय हाबाफारि सोलिदों मजा जाखादोंनो माबा हायाबाबो दार्जिलिंसो सहैसिगोन जोङो ओमफ्रायो दार्जिलिंखौ बेरायखांनासो सिक्किम सहैसै जोङो लोगोफोर फट' खेबनाय हाबाफारि सोलिदों starting जादों दासो
गारियानो फासिबायलै जोंनिया बे बारस'ना होबाय मोनसेया बेयो दा नै लाइन फासिजोब्बाय जाम जाजोब्बाय दा गारिया मोनसे मिस्टेक खालामबानो सेस लाइन थाथ'दो घन्टा जारलासो हनै सैला जोंनाबो हनै मिस्टेक जाबानो सेस लिंकमा जोडेको तिम्रो Akas nang isitarkan rubeng nih. Isitarkan rubeng nih. Angnya di rumah hala beksing hosting ini kan tenang bengnya akas. Kan kita mencai. Kan thon itu baik kesangnya agak perlah. Wow. Khilani train station dang are bina koro dong sini station dang biar Khilani dang karena train ni station dana godang ang ini homne motor na Darjeeling faibai जों नै जोंनिया होदों Darjeeling faibai जों नै गाखोदों हटेल नामायसै जाहैसै लोंहैसै गाइसि सानैया सानैया नै गारि स्टेन्ड बेनि इयावनो थाथ'फैजोबो wah sandak trekking aja nih Darjeeling usah begini ayo udah aku nanti bikin Mall Road. Cuma kali video lah nih, from kamera aja. Ibu tuh lihat nih, campur tak kenal mas kira. Mall Road. Dah orang aja nggak. Dah apa saja mana ya program saja nih ya. Yang baik. Sampai dengan air saja. Sampai naik goreng. Kali sudah mana lagi? Mau be? Goreng ya? Encah.
Second time bak bilang nih bakery ke. Dan ini dengkan nih jabai. Hotel namanya tamanya ada juga. Rumah nih, satam dong sih orang lagi perni. Nggak saya untuk dosu deh, untuk saya untuk sih. Si kunja suji deh, nggak saya untuk dosu deh, sih untuk saya untuk sih. Room kono mana tang lane, kushone biwa? Hah? Otroson dang. Rumah nggak labiau na, bisang mana kita mana sih nih? Mana juga Sikimawo bisang mana? Sampai rumah cewek bisa booking kamar terbaik, sampai dah biau mana kini biau nas hard, kamu dunangan sujit, nirsen kamu dunangan biau ni. Ada balai juga booking kamar dengar ada, bed mana? Malah sengra perundugan, ang harus bisa, jadi booking kamar ni juga ane. Otros orang guna ni, kenta untuk sih. Kamza nala si jeng ni, yo Nepali ni dhaba na, Nepali ni. Nai si mama menjaya. Mau kata. Ni, sama tu, kamu itu ni. Siapa? Kamu le mana? Kamu deng lagi ada? Gas besar ini nang le. Gas begitu lagi. Halo, kau berasa berlaga? Ria. Halo, buat laga. Kalau pun nol dia. Ini mudang. Gol kalau itu. Mau sulit le. Kamu dah lelah. Iya. Jangan kerja. Halam lelah. Agar muka. Agar muka sih. Lele mau apa? Lele lo juga sini. Aja nanti. Kunci bisnya ni, alu kalau sini ya, alu. Lanjut ke laut. Lanjut ke laut sini guys, lanjut ke laut.